Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang, masih bersama Jaba Official. Hari ini saya berada di markas Gendang Beleq Padesuke Mataram. Ya, nah ini dia markasnya ini. Ya, ini bosnya. Ya, kita menuju ke anu ini. Kita menuju ke Balai Sanggar. Nih, nih. Ya, anu niki nggih. Balai Sanggar. Niki nih. Oh, nggih. Aduh, kecil sekali ini lorongnya ini. Mai ada. Naik deh. Iya. Ah, viral loh, kami ada orang-orang, orang. Oke, ini dia balai sanggarnya. Nah. Nah, inilah lokasinya Gendang Beleq Padesuke ya. Nah, ini dia ini. Pertama Bang, Studio Lombok. Oke. Terima kasih ya. Nah, ini dia. Markasnya. GB Padesuke. Ini kita ketemu sama seniornya ini. Pak Senior, ini pertama kali saya ke markasnya Gendang Beleq Padesuke ini. Gimana pendapatnya? Bagus ini. Sama seperti Jaya Bakti ini. Tadi dulu itu. Masih enak itu namanya. Tadi hampir saya kepusak ini, Kang Senior. Wah, wah. Mbe langan sugul aku. Oh. Anken ndeq to Jaya Bakti, Bang. Kalau Gendang Beleq Jaya Bakti nanti malam ya. Gendang Beleq Jaya Bakti akan live nanti malam. Pire pasang gendang Padesuke nike, Mi? Nah, ini dijawab langsung oleh Kang Senior ini. Nah. Nah, ini joget andalannya ini. Andalan, andalan, andalan. Kang Senior, Kang Senior, ada yang nanya ini. Ndeq araq gending baru Padesuke. Ndeqman. Ndeqman, ndeqman. Sedang di anu, sedang di apa namanya? Sedang diproses. Ya, sedang dipelajari, tapi belum jadi ini. Sama kayak Gendang Beleq Jaya Bakti juga sedang mempelajari gending baru ya. Ditunggu aja. Nanti kalau misalnya, iya, kalau misalnya Padesuke udah keluarin gending baru, pasti Jaba juga keluarin gending baru. Gimana, Kang Senior? Ya, iya nggak? Belum bisa disebutkan. Iya, iya. Judulnya. Gimana ini, Kang Kendang? Kang Kendang. Kang Kendang Bocil. Gimana tabuh panggulan ngesnya? Sangat menegangkan. Enggak deg-degan? Mantokan apa? No, dia mah pejari. Berembe kabar kanda, Saiku Lapsor? Alhamdulillah baik. Mbe laeq nabuh ni? Mbe tipaq nani no? Mbe tipaq? Nyongkol? Ndeq, mbe ne tipaq sanani no? Di Karang Baru. Oh, te ndeq. Ne lampaq nentan ni. Lampaq. Ndeq kadu truk. Ndeq. Oh. Astaga, ndak dulu badong meh, kebetulan tempat gimbal dulu. Oke, sampai di sini dulu ya live kita.